أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة. Berikutnya, hukum ureueng inong yang melakukan musafir tanpa ditemani oleh mahramnya, baik musafir dengan secara biasa atau musafir melakukan pekerjaan yang kon biasa. Artinya, beudôh jak bak teumpat nyang dituju, buet nyan kon maksiet, tetapi walaupun kon wajib dan sunat, atau memang cit buet nyan buet wajib buet sunat, yaitu berangkat untuk melakukan ibadah yang wajib. Umpama, berangkat melakukan haji dengan tanpa diikutsertakan oleh mahram, atau melakukan ibadat umrah dengan hana diikuti lé mahram, baik berangkat pertama atau berangkat berikutnya. Mungkin nyoe juga akan disampaikan oleh Walid di Masjid Raya. Walid, kamoe lakée penjelasan. Kada teungeut teuh. Kamoe hék that nyoe, peugeulilôh ka dua ka mulai Rabu, Hamèh, Jumat, Sabtu, Minggu. Masa Senin, ka na musibah kamoe sini. Nyang keujeuet dak teukeudi miseue leumoh lôn bacut keupeumeu'ah. Memang beda kan. Sidang jamaah yang berbahagia, sebagaimana pertanyaan yang diajukan yang bisa saja dilengkapi oleh para abu, oleh abuya dan abi dan ayah dalam tentang nyoe. Musafir artinya merantau, teubiet di rumoh jak ho laén. Nyan kheun musafir. Jadi, secara singkat, musafir ureueng inong nyang masalah geutanyoe, nyoe na dua keperluan. Nyan droen ureueng agam simak mantong nyoe keu ureueng inong. Nyan droen ureueng inong neujak meurantô na dua cara, na dua curak, na dua bagi. Na nyang meurantô untuk neulaksanakan wajéb. Na meurantô untuk neulaksanakan sunat. Jadi, berarti meurantô ureueng inong na dua, na untuk melaksanakan wajéb, na untuk melaksanakan, habéh, ureueng agam deungoe mantong. Nyan. Meunyoe teukeudi miseue meurantô droen untuk melaksanakan wajéb, teumasok jak keureuja haji wajéb, umrah wajéb, dan meunan cit meurantô-meurantô nyang laén nyang merasakan nyang wajéb keupada droen payah neuteubiet di rumoh. Nyan meunyoe meurantô nyoe wajéb, nyoe barô geuwajébkan bak droeneuh menunaikan keuwajéban nyan, beuna sajan droen mahram. Teuh mahram ureueng nyang hareuem neumeunikah. Nyang ka turi keudroe? Ka. Teuma hana malum puturi. Ureueng nyang hareuem neumeunikah ngon ureueng nyan, bapak, adék, bapak, nenek, umiyub, aneuk, hawasyi, abang, apa. Beuna ureueng nyan. Nah, ataupun hana ureueng nyan. Nah, na ureueng inong nyang laén nyang keupeurcayaan. Ramé nyoe. Ramé ureueng inong jak. Nah, nyan meunyoe teukeudi ramé ureueng inong jak, nyan wajéb neujak meurantô nyan. Dan payah neuteurimong haji nyan lé droeneuh. Kareuna na mahram, kareuna na lakoe, dan kareuna jamaah ramé-ramé ureueng inong. Wajéb. Ka. Tapi meunyoe teukeudi miseue jih hana meurantô wajéb. Hana ureueng nyan. Nyan. Hana mahram, hana lakoe. Nah, tapi na laén apa na ureueng inong nyang sidroe ureueng inong laén nyang ék neupeucaya keuamanan droe atau droe sendiri laju aman. Nyan hana wajéb teungku neujak, tapi jeuet neujak. Nyang keumpat, jeuet neujak, keuwajéban hana. Jeuet neujak droeneuh. Lakoe hana. Ya, mahram hana. Nyang na ureueng inong nyang laén sidroe geutateuga geuh. Atau droen seundiri geutateuga neukeurate droen, neulawan ureueng agam dum. Nyan hana wajéb neujak, tapi jeuet neujak. Keumpat? Kamphom? Ka. Ha. Meunyoe teukeudi miseue kon ata wajéb, ka lheueh neujak haji meunan dua go saho, kan dua go sapo ka lheueh neujak. Inoe hana lakoe, hana mahram. Nyan ka bèk neujak lé nyan. Nyan. Karena nyan hana lé keuwajéban. Ka. Pakon lagèe nyan? Karena ureueng inong nyoe geujaga lé agama, bèk supaya bèk na ka sesuatu yang bisa datang, ban sesuatu yang membahayakan. Maka geuyue damping bak ureueng. Ka. Maka nyang jadi persoalan nyoe peue? Ramé-ramé ureueng inong dum jak umrah nyoe karena nyan. Nyan nyang masalah nyan sebenarnya. Sedangkan umrah ureueng inong nyan ka lheueh pernah umrah sigoe. Dan umrah geuh nyan wajéb, ka lheueh wajéb. Ka umrah sunat. Ha, nyan ka keu bèk neujak droen hana ureueng agam. Bèk neujak droen hana lakoe. Hana. Mita lakoe agam nyan. Jak kamoe pih meutem jak. Nyan, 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 nyan. Oi, ilôn hana, na geupeugah ilah lam kitab. Geuyue muka oi, ya silap nyan muka oi ju. Ya Allah, Teungku, meunyoe aneuk lôn lulus kali nyoe lazem meuteumé lôn lujak wa ban umrah. Ka wajéb jak laju. Nyang meunan. Nyan bak lôn, Teungku. Nyoe mungken beda ngon Abu laén, memang wajéb, Walid lagèe nyan peundapat. Nyang lôn ulang sigoe teuk. Ureueng inong. Meuranto nyang wajéb ureueng inong lagèe meuranto jak keureuja haji. Nyan cuntoh lé, nyan nyang masalah. Nyan ureueng inong meunyoe na lakoe, na mahram, dan na ureueng inong nyang keupeurcayaan laén, nyoe wajéb geujak. Tapi meunyoe teukeudi miseue, nyan ban meuranto nyoe, meuranto ban peukheun nyang sunat, teumasok haji sunat atau umrah sunat, nyoe hanjeuet jak, hana geuizinkan jak. Jak meuranto nyan meuhana lakoe dan meuhana peukheun mahram dan meuhana, ya bunoe. Ha, jadi hana mahram, hana nyan, nyan sunat hanjeuet jak. Walaupun ramé-ramé ngon inong. Tapi meunyoe teukeudi meuranto nyang wajéb, na ureueng inong nyang keupeurcayaan walau sidroe, nyan jeuet geujak, hana wajéb, jeuet geujak. Jeuet geujak mantong. Ha. Ataupun droe sendiri ureueng inong teuga keudeh. Cakap ureueng inong. Keunan ureueng inong cakap. Teuga keu até. Ha. Nyan hana wajéb jak, tapi jeuet geujak. Maka keusimpulan uroe nyoe, teukeudi droen ureueng inong, hawan that neujak umrah, ka lheueh sigoe, abang ka lheueh neujak, sedangkan umrah nyoe sunat, nyan hana jalan siat neujak, keucuali neumeuka oi. Watèe ka neumeuka oi, hilah geupeugah lam kitab, hilah dinazarkan. Watèe ka neumeuka oi, ka jeuet jak wajéb, jak wajéb, jak ju walaupun sidroe ureueng inong. Ka boleh. Nyan keumpat. Keumpat. Nyan na cocok. Na cocok. Alhamdulillah, teuma ureueng agam hana cocok. Beuna. Beuna geujak di ureueng nyan. Nyan, terima kasih nyang inan jalan nyoe akan geulengkapi lé ureueng nyoe. Silakan. Teungku dan sidang jamaah yang terhormat, inilah yang merupakan jawaban yang terpakai di musim-musim akhé nyoe. Artinya hampir persoalan yang terjadi jinoe adalah itulah jawaban dan merupakan persoalan yang dipeugét di dalam persoalan nyoe dan karena jawaban daripada Walid. Lôn tuan ulang kembali niko. Safir wajib, wajib peubuet apabila memenuhi syarat muhrim yang dimaksud agam dan ureueng han sah nikah. Tetapi safar wajib hanya na imra'ah siqah yang turut dampingi jeuet jak, pakon karena imra'ah siqah. Adapun bak safar sunat nyang kon huköm jih wajéb, baik deungon siqah, peue lom nyang kira-kira siqah hana muhrim nyang asli, maka huköm jak kheun Walid ka teutôp bab. Terkecuali satu daripada dua, mita ureuëng laén keu muhrim atau melakukan nazar sehingga iminah daripada sisi pokok, dari buet sunat jeuet keu buet wajéb. Sehingga meunyoe pih kon meunan, berlakulah huköm safar dalam huköm tidak diizinkan. Apabila hana diizinkan huköm safar, maka kon lé safar mubah, malah jiminah, adakala safar makruh, adakala safar hareuem, nyang ka jeulaih ilée kon lé dalam safar mubah. Apabila safar mubah ka gadôh, maka huköm rukhsah ka gadôh, termasuk di dalamnya adalah kasar dan jamak. Meunyoe kheun Abu di Lhot Nibong, meunyoe memang hareuem jak, sama dengan tajak peubuet maksiet nibak dikeue Ka'bah geuh inoe gampông. Kheun Abu Teungku. Karena meunyoe jak nyan hareuem, sama dengan dikeue Ka'bah kan hareuem cit, karena geutanyoe hana jiizin jak. Nibak tapeubuet desya hideh, geuh hinoe, kon lam arti jeuet peubuet desya. Hinoe mungkin tapeubuet sigoe, sigoe, tapi hideh teumpat ganda mungkin sigoe le goe. Jadi karena nyan mencari keuntungan, padahal pada akhirnya mendapat kerugian. Itulah yang kira-kira jawaban yang dilakukan. Nyoe nan pakri cit hobi that jak keu umrah, lagée kheun Walid. Mita ureuëng laén beurangkasoe, meunyoe keu ulôn na pat mita. Meunyoe geutanyoe han jeuet tapeutamong ureuëng laén, teuntée hana pat mita, meukawen mantong. Dengan sendiri jih nazar tersebut salah satu daripada jalan untuk meuteumeung rukhsah. Berikutnya, mana? Yang jeuet jak. Hana wajéb, tapi jeuet jak. Ya, meunyoe bak buet wajéb, tapi na imra'ah siqah, huköm jak jawaz. Artinya, rukhsah ka meuteumé huköm. Tetapi meunyoe singkira kon bak buet wajéb, meunyoe kon muhrim asli, hana teumpat izin jak. Demikian pula dengan imra'ah siqah juga hana jeuet keu izin jak. Demikian kira-kira dalam hal tersebut. Mudah-mudahan peue nyang jaweueb lé Walid uroe nyoe merupakan masukan keu geutanyoe, kalau na program-program pakri, program tersebut harus keterikatan dengan peue nyang ka na hasil jawaban nyang na pada uroe nyoe. Mungkin tambahan bacut teuk bak Abi ataupun Teungku di Langkawi sebagai penguat peue nyang ka na sampaikan lé Walid nyoe. Pada Abi di Langkawi, lôn talakée tambahan ataupun lanjutan peue nyang ka na jaweueb lé Walid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi menurut nyang ka lôn deungoe penjelasan Walid, memang ka jeulaih that, lôn kira hana peue tambah lé. Jadi maksud tinggal dua nyoe, meunyo ata sunat nyan hase ngon sabe-sabe inong, nyan kon muhrim asli ataupun suami, man jalan peugah lé Walid bunoe. Ta suami tu nyang cocok sidroe lam kawan asai beuglah keu sunat, safar sunat. Man jalan terakhir itu meukaôi. Man na kira sah meukaôi. Hai sabat lam meukaôi, hai peue sah buet, buet haji kon buet gét, buet sunat. Sabat nyan na ben treuk kira man sah meukaôi nyan na gét tanyong cit. Sah meukaôi ata hareuem, hai meunoe, meunoe hareuem. Meunyoe tajak wajéb, safar sunat. Meunyoe hana muhrim, nyan, ha, sabab antah sabe-sabe inong man ka tameukaôi treuk. Man sah meukaôi ka ata hareuem. Ka ata hareuem, man meunoe sang nyoe jawaban jih. Hai soalan pih na geutanyong dan jawaban pih na geujaweueb. Hana kira hareuem sabab hana teuh hareuem treuk, kadang-kadang lé tameukaôi nyan ka na suami teuh. Ya, ka na ureueng lamar tanyoe. Ya, jadi hana teuh hareuem sampai terakhir na jalan. Ya, man dak kira ka teuntée cit ata hareuem nyan ragu teuh bak tameukaôi, sabab meunyoe tameukaôi ngon ata hareuem, imat kaôi hareuem. Nyan, nan sabab keuh na geupeugah hana teuh hareuem teulama-lama, sabab oleh lé tameukaôi di terakhir ka na suami teuh, ka hana jeuet hareuem lé. Jadi, bèk walaupun ka na suami, tanyoe ka lheueh wajéb. Jadi, ata sunat ka jeuet keu wajéb. Ya, jadi rasa sang lagèe penjelasan Walid laju bak tuan hana tambah lé laén. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Demikian sebagai lanjutan tadi apa yang disampaikan oleh Walid. Nyang droe buet cit buet nyan buet ka hanjeuet jak lé, ente dem kawé pakri. Kon jak rasa lôn tuan nyang terlarang, tetapi cara jak. Maka karena nyan boleh jadi nazar mantong peuluang. Karena nyan hareuem jak kon zati, malah hareuem jak aridi. Yaitu kon hanjeuet jak, pakri cit hanjeuet sidroe, sidroe nyan aridi. Mungkin peue atra nyang ka neujaweueb lé Walid nyoe, itulah memang salah satunya jalan, bahkan itu jalan nyang ka neujaweueb oleh Abu di Langkawi.